el cancel che no se verze, che xe anca tardi. Ma xeo sensa corente? Varda che no se verze, po a Renata e a Silvana e me dixe roba che rivo in ritardo. No, no se verze proprio. Dai, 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 provo a scavalcarlo. Speta. No, ciò, xe alto. E me dixe roba che do là. Varda la caseta. Speta, speta, speta. Provo a scavalcarlo co a caseta. Ah, xe na bona idea proprio questa. Speta. No, xe masa basa, che do là, deso me dixe roba, ciò. Speta. Ih, che ieri Ciro el ga taià a sirpe, ghe sarà anca a scala. Varda la scala. Varda, varda. Che bona idea. Speta. Speta, ih, speta, speta che prima verzo. Riprovo, riprovo. No. No, no, no. Gnente, dai. Speta che provo. Beh, questa sì che la faso. Ma xe bea alta. Beh. E el telefono anca deso. Speta. Speta, speta. El telefono, chi xeo deso? Pronto? Pronto? Chi xeo? Son a Silvana. Ciao, ciao Silvana, ciao Silvana. Te movito a rivar che so qua che te spete, te si in ritardo. Sì, ma varda che son sensa corente sul canceo, no se verze, son drio provar a scavalcar el canceo, ma no se verze, varda. Ma come no se verze? Ma intanto movete, parché te vedì me tor che se ndà a bever el cafè da Renata, che te move. Ma te manca a corente? No pol eser. Eh, sì, varda, no funsiona. Son drio provar anca deso col telecomando. Varda. Ma sito sicura che l'è el telecomando che no funsiona, magari? Prova a vardar se te ga n'altro telecomando, io el telecomando giusto, quel. Silvana? Xe el telecomando de casa de me fiol. Speta, speta, speta. El mio xe anca beo colorato, che Ciro me lo ga anca colorà. Speta, speta che provo a veder se funsiona. Dai, move, Maria Vergine, anca quela. Dai, e ora? E funsiona! Silvana, se ga verto el canceo. Sì, dai, alora speta. Sì, speta, speta, meto a posto la scala, speta, sì, rivo, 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 sì, ciao, ciao, ciao. Ma varda ti, speta, speta che meto a posto. Meto a posto. Dai che xe tardi, che dopo i me dixe anca roba. Che do là. Eco. Dai, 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 dai. Forsa, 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 forsa. Parché no te te verzi? Parché no te te verzi? Che xe tardi! Xe tardi! Xe tanto tardi! Parché no te te verzi? Verzite! A xe serada. Silvana? Silvana? Franca? Silvana? E ora rivito? A machina se ga serà. Come? E ti dove sito? Dentro inte a machina? Mi so fora, ma e ciave xe dentro. Te serà e ciave dentro? No, sì. Franca, no. E se ga serà lore, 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 se ga serà. Mi no go fato gnente, vara, te lo giuro. Vara, Franca, sta là che vegno ciorte mi, ma varda che te si na roba grande. Grasie, Silvana. Varda, ti te si l'uficio complicazioni afari semplici. Sta ferma là che vegno torte mi. E ciamo Renata che xe in ritardo, vale, vengo. Grasie, grasie Silvana, grasie, grasie. Ciao, ciao, grasie. Ciao. Orpo, deso se ga serà da novo el canceo. E alora dopo qua te vien su. Vien su. Su, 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 te vien su. Oh, quanto su? Eh, Madona, te vien su. Ma vuto che scavalca el cancel? Ciò, Claudia, cosa fè? Fè finta? Scolta. Sì, saria na bona idea far finta. Ora, cosa xe? Scolta. No, no, beh, varda. No, alora no te fa? Vai, sì, voi provar mi, scolta. Cosa no? Scavalchi tuti? Va, va zo, va zo che voi provar mi. Oh, ciò. Eco qua, speta che... Prova ti, vedi? No, mi no, che sia na roba cusì dificile. Beh, insoma. Porco can. Ti prova da là. Varda che l'è alta. Mi faria de no. Vai col triplo carpiato. Alora, speta. Alora no, dai, no. Finché no. Finché alora mi te ciamo co te si là. Va ben? Va ben. Me par na bona idea. Improvvisamente cambia idea la regista. Cambia idea. Va benissimo, va bene. Franca, va benissimo. Lei si fermi là, adesso la chiamo. Grazie, grazie. Adesso la chiamo. La ringrazio tanto. Ma si figuri. Va ben alora. A posto. Cristian, me dà le ciave dela machina? Sì, un atimo. Sì. Varda parché dovemo ndar da Stefania. Speta. La Renata, la Renata, la Renata. La ga meso su el cafè sul fego. E le fritoe la ga dito che le ga ciolte. Sì, le ga comprae parché te pol imaginar se le... E ciave? No le go mia. Come no te ga le ciave? Le go in tasca. Claudia, varda se ciave. Panico. Le go, le go mi, le vedo. Salvi. Via.